Flora peatreener Jürgen Henn. Jürgen, Tallinna Kalev pani teile südilt vastu esimesed pool tundi ja lõpuks 3-0 võit. Et, no, kuidas see mängu kõigepealt kokku võtaksid? Jah, et ilmselgelt nad tulid ütleme, väga innustatult siia kaitsma, et enamik meeskondi tulevad siia elu eest ikkagi mängima, et see ei ole kunagi kerge väljakutse, ma ütlen meeskonnale siin tihti peale, kui vastane kaitseb 11 mängijaga nagu oma kastis, et neid ruume leida, aga lõpuks ma arvan, suutsime need väravad leida suhteliselt loogiliselt, et loomulikult oli perioode, kus meil on vaja no, palju parandada, et kiirustasime ja ei teinud võib-olla õigeid lahendusi, aga suures pildis no, vastasel ei olnud põhimõtteliselt väga varianti ja ma arvan, et me teenisime täna seda võidu välja. Kas sa oled mänguga rahul? Terviklikult võib-olla mitte nagu rahul, ütleme tulemusega kindlasti, et siin ei saa eeldada, et sa alati mängid ilusasti ja võtad 3 punkti, et kui on valida kas 3 punkti ja keskmine mäng, siis 3 punkti ja keskmine mäng. Sa tegid täna paar vahetust, võib-olla oleks oodanud natuke enamad, sest ees on mängud Paide ja Levadiaga, aga kas Kalevi neil viimased kaks mängu olid natukene nagu ehmatavad või et neid tuleb ikkagi võtta tõsiselt? Igal juhul, aga ütleme, pigem oli võib-olla loogika selles, et anda veel kord mingisugusele koosseisule natukene seda kokkumängu aega, mida on olnud vähe, et pigem oli loogika seal. Mis seisud on Vinter Ainsalu Hendrik Pürgiga? Pürgil tekis väikene lühtisem põletik, et ei tohiks ka tõsine olla ja Ainsalu. Me täpselt prognoosi veel ei tea, ootame uuringut, aga esialgne prognoos on, et ei tohiks olla kõige hullem, et heal juhul 2-3 nädalat. Selge, aitäh sulle, Jürgen.